Ministerio Publico di Aruba awe a acusa Indra Stamper di tabata culpabel di accidente fatal cu a tuma lugar. Awe den oranan di mainta Corte di Husticia a trata e caso lamentabel cu a sosode aña pasa den lunanan di maart na e rotonde di aeropuerto. Ministerio Publico a lanta un caso penal contra di e dama chofer cu tabata hiba su ocupante aeropuerto pero cu nunca a yega. Ta trata aki di un comerciante cu ta un di e propietarionan di PriceSmart y Palm Beach Plaza aki na Aruba. Debí na impacto fuerte a fayecé inmediatamente na e sitio. Básicamente e ta wòrdu akusá di a pasa over di e middenberm, e tabata bayendo richting airport, biniendo di playa. Anto e ta wòrdu akusá di a pasa over di e berm, bai kore di e otro banda, dus e parti ku ta deal ku e outonan ku ta biniendo di pariba bai pabou, dus direkshon playa. Dus ku el a kore den e parti einanan, loke nos ta yama e verkeerde weghelft. Anto e yo einanan ora el a sigui kore riba e parti paden di e rotonda, el a dal kontra di un pikòp, òf un pikòp a dal kontra di djele. Anto asina el a pega den e rotonda, anto ya ku e konsekuensianan ku ya nos konosé. Konsekuensianan lamentabel basta. Despues di accidente, investigacion a cuminsa door di cuerpo policial y for di esaki mester a sali un rapport pa Ministerio Publico. Stamper no ta kòrda muchu di e aksident mes i mirando ku e ta basta aña kaba diagnostiká komo pashènt di epilepsia ku chèns ta grandi ku el a haña un atake epiléptiko. Esei lo splika no solamente dikon el a kore asina straño riba un kaminda ku ta mas ku konosí p'el, pero tambe dikon e no ta kòrda nada di loke a pasa. Esei ta tambe tin testigunan ku ta bisa ku e tabata parse ku e no tabata bei den e outo i ku tin te asta un testigu ku ta bisa ku riba e parti einanan ora el a krusa bèm ku señor Ramchandani tabata esun ku tabata purba di stür e outo. Mirando tur esei nos ta kere chansa grandi ku ta ta un atake epiléptiko el a haya. Anto esei tambe ta loke nos a nos a purba di hasi hopi kla den korte. Tipo di kasonan asina no ta un situashon fásil pa ningun partido, prinsipalmente si ta trata ku tur dos famia tin amistat ku otro pa basta tempu kaba. Aki tres siman, hues lo dikta su sentensia riba e kaso aki.